Ezuwa, uwẹ sẹ evba, uwẹ sẹ evba yọ na. Ọ wa gele follow. Iye. Oyo, no, you understand we do, at least, it's everything you got, but okay, you guys in the ball. Vbene I tama ruẹ ghi a, ọ vbe ne uwẹ ghi a gele rre na. Ah. Uwẹ tama, kie ne mẹ ya ta. Then I feel, of ka fo ne kisi ma. So, ọ na wọ do hard by, wẹ gha kọ. Uwẹ sẹ, wa kọ sẹ fo. Ọnọna original nọ, eya, eya. Ọ ma wo wẹ sẹ. I hope wa enjoy wa wẹ, I hope you like the settings. Sure. Emwi ya wa gba wa, brother. Very good. Emwi ya gba wa hia. Uwẹ sẹ, okay, ma vbe delay time wẹ gbe, ne I ya tama ghi dey see. No, no, no. Traffic. Although it's a bit, but you go move it now, let me just wait. Traffic, ọ wa vbe damage you here. Ne ọ tie na wẹ ne u dia kevbe wẹ a do miẹn wẹ. Zẹvbe ẹmwẹ ne ima gba ta ni, ne ọ kan ghe duplex ni. Duplex ni, oh, yes, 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 yeah, yeah. I ya miẹn the owner of the duplex. So, me the person ne ọ wa yan rẹn. Yes. So, I beg the paper ya, kevbe ne ọ ya do, I have to do my findings very well. Wa nọ good nene otọ o. Emwa ya, vbene iran wa ya winna vbọ. So, I make sure wẹ I confirm wẹ iran wa yan rẹn. So I've gotten the confirmation, iran gele yan rẹn. That's to say, legit one wa nọ. So do you may interest? You can carry on. My brother, we have here in Obama. First and foremost, let me say thank you. Of course. Why here? I really appreciate that. Say no something, or you get. So meanwhile, the kind of blessing you allow, yeah, na there, you get. Later part, you realize the way, no. The only one, you have the two places in Magwalo, so that you have to Magwalo, with the building, you have to your own standard. You understand? But understand that. Thank you for your understanding. So meanwhile, I will like you to look for an engineer. Engineer, at least, why I need one building, so that we are mouth of the home. Yeah, okay, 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 okay. Yeah, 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 yeah. But where you are here, so I know you are get the land, the kind of beauty, na ba mu you are, you understand? Oh, yeah, but then you are so new from now. You get? No problem. Talking about engineer, I have an engineer. Engineer Mekalo Yabona. Ọ tie, ọ go je school ladian, so anything no concern no one. The guy is very, very good. So, vbene u ta ban, ya ya ba ban, ya tie, de ne ọ na do drive evba mwẹ nọ, I tie. And that of ọghe surveyor ne u vbe ta ni, ọni Yes, problem. That surveyor is very, very important. Ọni, please, ọni I will see your phone, yeah, all those chairman, I will see the area, Yeah. All those things. Ọni problem. Ya wa call chairman ọkpa nọ na vbe EDP at least, ni guẹguẹ. I wan say, ọni problem. So it's just for me to confirm and get the cost price and, you know, let you know. Okay. Ọni problem. So, meanwhile, okay, Baba, I will transfer 100,000 to your account for your transport. 100,000 with transport. Ọni ma bugbe. Wa ṣe wo mu mẹria. Eh? My brother, oh yeah, oh, the matter. I want me, my bon. I want me, my bon. Why, yeah. Before I get to a better place, you understand? So I will try and go to the village. Me have a place in there. Because if I say me, I will, me, Oh, me, me, yeah. Ah, ma, we wa try, me, yes. Wa try, I will try and look for a way to go there. At least you only want to balance it so that yeah, we are, maybe, that yeah, me wa overstay. Since I dey okay there for now. So, ma can manage my name with ourselves. Kakabọ, ah, kakabọ na, kakabọ. So after the duplex, they will now move from this place to that place. No problem, no problem. So, just feel at home. Ah, yeah. Uwẹ sẹ. So, meanwhile, I will tell my girl to prepare for you before you left. Eh? They don't even know why you know why you move. Wala ma bugbe. Iye ni do mi ba ayọn na. Ọni problem wa rọ. Me wa rọ. Just like, ah, ẹyin zuwa. Good to boss. Igho ma gbe. Ah, ebo wẹ, iran si ya te wẹ money enter. Money sweeter. Ah. Ma i yo nu dẹ gbe fi owẹ la evba. Rhunmwuda, emwi ne ọ i sunu vbe owa ni nian, ọ mobọ mu owẹ. Ke egbe kọkọkọ ne ọ rre ẹvbo na rria, iran ghi rẹn emwi ne ọ sunu vba. A te wẹ a te rẹn ọmwa ne ọ rhie ọmwa vbe igbo, sokpan vbene ọ i wa ye na nian, a i wa rẹn ọmwa ne ọ rhie ọmwa vbe igbo nian. Rhunmwuda emwi ne ọ sunu vbe azẹ we, ne ẹ do sunu vbe azẹ ọkhọkhọ, ọnii ne I tama ruẹn na. A wẹ ye ọzọ uwa, ọ ye erha vbe ọtiọnrẹn rhie azigho. Uwẹ emwi ne iran tie yahoo yahoo, a wẹ ọ ye erha vbe ọtiọnrẹn ne okhuo yahoo. Uwẹ nian. Ye ma miẹn ogiẹgiẹ vbe a gie. Ye wẹ họ deba iran wa gha ta lẹ ne iran ta lọ khian. De nọ khin vbọ, ghe nọ khin vbọ? Ne iran wa na ta wẹ erriọ ye ọzọ uwa ye erha ya rhie azigho, erriọ ye ọtiẹn ya rhie azigho. Ẹje. Ye mẹ ma jọ ni yi, rhunmwuda ohoghe ẹre ni khin. Ọghe a ma sẹ ọmwa, ẹre iran ya ta lẹ na khian. Rhunmwuda ẹre ọzọ uwa, ẹre mwẹ khẹ vberriọ ni, ọtẹn mwẹ ẹre nọ. Irhiọkpa ma vbe gha si ọkekpa mwẹ uwa rre, ima vbe gba ye ugbo. Ẹre mwẹ khẹ vberriọ ni, ọ wa khọ ẹre kan, ọ zaro, ọ wa zaro, egbe balọ ẹe. But ọghe maybe wẹ ọ mwẹ ekhọe ne ọ khian ya wẹ, ọ khian ye erha ya rhie azigho, ọtiẹn ya rhie azigho, ọtiẹn vbe mwẹ ọtiọnrẹn, iran vbe ọtiọnrẹn ni, ọkpa iran eva gha khin vbe owa, ọ wẹ mwẹ ọtiọnrẹn ni gbe, ẹ i te ya rhie azigho, mẹ ma jọ ni yi ye. Ne imẹ tama uwẹ na wẹ ma rẹn, ne u ma na jọ ni yi, iyẹn ọkpa ya rre ne ọ ya ru ebo. I wa ya ne ọ ya ru ebo, de ne ọ re ma vbe ẹvbo. Nene ọ si ọre ghi ya mu ne ọ mu iran rrie ẹvbo ebo, do wa ghi imọto ne ọ re bọ. A? Je, irẹn wẹ do wa ghi imọto nọ. Agbọn na je, eke ne Osanobua wẹ ọmwa khian na ma, ọmwa khian na ma. Ẹ i ye ekhọe i kalẹ. Ọ ma rhie ma wẹ, Iyamu ka la ẹvbo ebo, wẹ, Ẹyọzuwa do gha rrie ẹvbo ebo wẹ, Ẹyọzuwa ma, Iyamu ma fe ne Ẹyọzuwa fe. Eke ne Osanobua wẹ ẹdagbọn ọmwa ye ne ọ khian na ma, ẹre nọ ye. Mẹ ma jọ ni yi wẹ, Ẹyọzuwa, ọ ye erha vbe iye ya rhie azigho. Ẹ i ye ekhọe i kalẹ ye. Vbe imẹ gu uwẹ guan na, ne ọ ya danmwehọ wẹ ye emwi ne u tama mwẹ, iran, wa gu mwẹ muẹn, rhunmwuda te u la ekhọe. Ẹvbo ebo ne ọ yo na, a wa miẹn igho rrọọ vbe ẹvbo ebo. Wẹ wa sẹ ẹvbo ebo gba koko igho vbe otọ. Mẹ tama uwẹ wẹ ghẹ ke ne ọ ye erha vbe iye do, na okpia vbe okhuo rẹn vbe ẹvbo na, uwẹ oghe nọ, ima vbe nọ ye, uhunmwu ẹkhọ, ẹgbẹ wẹ nọ, erha nọ, ọtuẹn nọ, vbọ rẹn. Emwi ne I tama wẹ ya ru emwi, u gha miẹn emwi ne u miẹn, ẹ tuẹ fo owa. Ọtuẹn nọ, ẹgbẹ wẹ nọ, vbe erha nọ, vbe iye nọ, ọse wẹ nọ, ọ ma, wẹ emwi ne ọ rrọọ ekhọe. Wa miẹn emwi ne u miẹn, ojo owa khẹ mwẹ dia. Ẹ ne uwa ẹdẹ ta na, ẹ ne uwa ẹdẹ ta na. Mẹ mẹ ẹdẹ ya yi ye ye, ẹ? Ẹyọzuwa, Ẹyọzuwa ye rriọ. Ya, wọn ni ma gba ye ugbo, ma gba use wu ni ya fẹfẹ. Ha, wọn wa ta ni wa ta lọ khian ni. Osanobua zọ vẹ yọ. Imagine if my hand here. It was really moving. Ọmọ yìí wà ní ìkàwé rẹ̀ wò. Igho ti ma le baba vbe sọ ẹ, a rhie azigho. Igho ti ma le baba vbe sọ ẹ, a rhie azigho. Ah! Ibi ni ya na de. Ọ be wa vbe dian? Ee, san. Oye na. Ẹ si. Oye. Oye. Ọtẹn mwẹ, la ẹgu. I te ru ne I miẹn Amẹzẹ. Ọ mẹ ye sunu a lele ẹta. Wa Amẹzẹ, ọ sẹ wa khin? Ọ sẹ ma khin. Ilẹ, ọvbokhan ne ọ tie ọmwa, ọ wan sẹ ọmwa. Ọkpẹ ni ke ro ne I miẹn wẹ. Rhunmwuda emwi ne ọ sunu ne ẹvbo wa ta khian ka, ne ọ kan ẹmwẹ ọtuẹn, Ẹyọzuwa. Ghẹ ghe ọ ye erha ẹvbo ẹse ọre ya rhie azigho, ẹmwata nọ a? Te egbe vbe wọ mwẹ, eh? Egbe ya vbe wa wọ mwẹ. Ẹ ma vbe ọtẹn mwẹ tama iba ẹbọ ke khian rre. Iye uwa gha be o. A gha be ọmọ ọkpa na miẹn mwẹ ne odọ na tama mwẹ wẹ Ẹyọzuwa, imoto ne ọ ghi fi vbe Ẹdo, ẹ ni ghi rre. Ah. Imoto ne ọ wa. Ẹyọzuwa. Ẹyọzuwa. Ah! A gha be. Ọmọ ni miẹn ne odọ na khama mwẹ ghe imoto ne Ẹyọzuwa ghi fi vbe Ẹdo, ọ wa ye gedegbe. Deghẹ gele ẹmwata, vbe Ẹyọzuwa na miẹn igho ne ọ ya dẹ imoto ni. Egbe wọ mwẹ o. Egbe wọ mwẹ. I ma sunu wa la egbe, I ma sunu la Ẹyọzuwa egbe, ne ọ ya do eki ne ọ do, I ma rẹn. I ma rẹn ne ọ na ye, ne Ẹyọzuwa na lo eso ẹmwẹ erha mwẹ ya rhie azigho, I ma rẹn eki ne ọ la, I ma sunu la egbe. Ah! Ah, ah. Ima ẹtin ne ọ la ye Ozuwa egbe, ne ọ na lu ẹsọ ẹvbo erha mwẹ ya rrie Ozuwa. Amẹzẹ Ivie, ọnise Amẹzẹ. Ọnise, ọnise. Amẹzẹ Ivie, ọnise, ọnise. Iwẹ ne ima vbe rre do nọ. Amẹzẹ, ọnise, ọnise. Ọnise. Ọnise, ọnise, ọnise. Ọ ma gia kpa, gia khian. Ọ, ẹ Ivie. Amẹzẹ ọ ma o. Okay. Azẹkpẹ. Emwi ne ima vbe ta sẹ wẹ a tama mwẹ. Ọ wẹ ne irẹn do nọ mwẹ da ẹmwata nọ. Ah! Ezuwa. Ah! Ezuwa, Ezuwa ugbe. Ah! Ezuwa ugbe. Ah, ọga. Ezuwa ugbe. Ọbọ na gbẹn nọ. Ọbọ na gbẹn nọ. Ezuwa. Ah, ah. Ezuwa ugbe. Ah. Rhunmwuda igho. Ah, Ezuwa, rhunmwuda igho. Rhunmwuda igho, nọ ne baba mwẹ zọ. Ah. Ezuwa, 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 Ezuwa. Ah, ah. Rosa Agbọvo. Amadi. A tie mwẹ. Lare, ne I do gbe ruẹ ikun. Vbọ vbe si mwẹ? Do gha mẹ ne u sa mẹ. Iwẹn rrọọ. Ọ na khuẹn ma ne ọ ma ka fian uke, ne a mu yọ ikpokpan. Ọ na sẹ uwẹ a ya kpobọ wa rrie evbare. Ẹo. Sa mẹ, mẹ ya khu wẹ gha mẹ ne uwẹ sa mẹ, a ma gbọnnọ. Amadi. Mẹ ma khama uwẹ wẹẹ, amẹ rre owa. Amẹ na rre owa, uwẹ ye emwi ra? Ne amẹ na rre owa na, u wu a? U ye ẹzẹ? Okhuo na, ọ vbe khẹke ovbi zẹdẹ a rrie ọghọ mẹ zẹ vbe okpia nọ yan. Do okpia emwi nọ khin, okpia oya kpe mẹ sa, okpia oya kpe ọrria. Babude, ẹ vbe rhie ra lọ. A, ne u ma na emwi wa ya suẹ. U ka ye ẹzẹ, ọ wa ka sa mẹ ye owa. Wẹ mẹ lẹ yan owa na dẹ. U ma kpọkpan ne uwa bọla wẹ gbe, wa gbe unu gẹ ne ọ wẹ ọkhọ. A, ọna mẹ wẹ sa ne mẹ ya khuẹ ne uwẹ rhia. Wọn na te fi, na te ha na, wa ha. Ọna mẹ wẹ sa ne mẹ ya khuẹ gọe. Ọna mẹ wẹ sa ne wẹ zẹ gbe ni. Mẹ bẹ ka wa vbe ha ghi yeke. Wa vbe ha ghi yeke muẹn muẹn. Ekue wẹ mu mwẹ. Iya, mẹ na yan wẹ. Ekue wẹ mu mwẹ. Ọ zuọ nọ, ọ sẹ kẹkẹ na mu ẹbọ, gha mẹ ne ọ sa mẹ akhuẹ. Kọ sa mẹ, iji mẹ wẹ wẹ sa mẹ ne irẹn ya khuẹ. Egbe wọ. Vbene uwẹ na i miẹn, u ma mẹ te jẹzẹ, u ma miẹn amẹ ne ọ vuẹn. Avbe amẹ na kpokpan, avbe amẹ na kpobọ, avbe amẹ na kpo, wẹ ghi, u ma koko ya ne u mu ye emwa ne u ya, ne u mu nẹ ne ọ ya khuẹ. Ẹ sokpan ne ọ ba avbe amẹ zẹ, avbe amẹ zẹ ya hin. Wa guan iji mẹ gbẹgbẹ u mu ẹmwẹ, smarty, u zobọ a, u la ma. Mẹ ti gbe kpa yọ hua. Ah, Sagbọvo. Ne I na sa amẹ na, na mu akpa mu, amẹ na kpokpan mẹ ya khuẹ. Ah, ah, u ma sẹ na sa na. Okpia ne ọ rhie uwẹ ye owa, uwa ya hin ne mu kẹn, u ya hin ne zuọ zuọ. Ye la, la wo wo ekhue mu mwẹ. Enu ya mu erha vbe rhia ma. Ekhue mu mwẹ. Wẹ ma ghọ mu wẹ rhia. Tẹ ma ta ghọ ma ghọ mu wẹ rhia. Yọ mu mẹ rhia. Wẹ. Uzuọ mwẹ ne ọ na mita mita na. Kọ, ọ na mita mita vbe ta na vbe na ghẹ. Ẹmwẹ ima ni ya wa wa yan. Ẹki ẹ ma miẹn okhuo, ẹ i ra vbe iye ya lu ẹbo. Ne a ya rhie ẹbo yan evbare na mu mwẹ khuẹ nẹ. Wẹ vbe wẹ, wẹ vbe help iran. Iran rhie ẹbo, ma wu ye ẹbo nẹ nian. Mẹ a wọn na wa osẹn ra? Wẹ gha ye vbe uye kherhe, wọn ma mu wẹ wẹ na vbe bi mẹ. Wa wa rhie orhiọn ọmọ rre vbe uwẹ la rria na. Ne u na do ya mu agbọn rria na. Hẹn? Jesu kpan ni, u ni tama wẹ. Ẹki ne u ya rra mwẹ do na, ẹ yẹ mwẹ. Baba do wa. Lare, wa wẹ emwi sẹ vbe ẹbo, amẹ na. I ya sa. Vbene I ye wẹ na, ya muẹn. Ya muẹn, ya muẹn, ya muẹn, sọ vbe mẹ zuọ vba, zuọ vba. Baba, ma mẹ ni ye otọ vba. Ma mẹ ni ye vba. A ma gbọn na. Ọ na zuọ na, ọ na zuọ ya khuẹ ne ima bọ la wẹ gbe ne u wọrọ ya. Ye unu ẹ kha gbọn. Iye mwẹ gu ẹguan, wa ghe wa guan. Wa ghe mwẹ vbene wẹ wu owa ne ọ si ebiebi yi mẹ gu ẹguan. Wa wẹ ni. Wa wa ọnọ ta, wa bẹ unu ba. Wa wẹ ni. Wa gua wa gbọn mwẹ ba na okhuo gu ẹguan. Ẹ sa mẹ na mẹ ne wa ghe nu a wẹ, nu a mẹ ne kpokpo khian vbe. Wa wẹ ni wẹ. Enu wẹ nu wẹ. Lare, lare. Wa mẹ wẹ. Mẹ wẹ. Mẹ dolo de ne la la. Mẹ wẹ. Emina ni mina. Ọmọ ka ta ne nọ gbẹra keke ne wa gbada lọ beva. Lare wa mẹ wa gbọn. Iwẹ khian. Ha? Sagbọvo. Emina. Uwọ ni wo yi vbene uwọ ba mwẹ a? Emina ni miẹn na sẹ ma ma. I ma na do miẹn wẹ imọto bọ mwẹ, bọ mwẹ, wẹ je mwẹ emwi. Wẹ a rrie owa. Wẹ. Je mu, baba mọ evba. Wẹ. Wẹ kue ọmwa ẹsẹ. Sa mẹ na mẹ o. Ma na sa mẹ na mẹ. Ma na sa mẹ na mẹ. Wa miẹn, wa miẹn, wa miẹn ya wẹ. I wa sẹ usẹ khian ne ọ wẹ a de siẹ na. Ovẹn gbe mwẹ wa ba gbọn ghẹ vbo. Ovẹn liki mwẹ, I wa ọghọ kpẹ, I wa ọghọ kpo. U ma wu kpo ma otọ wa. U de vbe ba gai. U ma wẹ na gai ya o. Sa mẹ na mẹ, sa ma wan. Wa mọ gbọn. Uwa mudia wa ma zẹ, u ma mi ti guan. Wẹ wa mudia wa ma zẹ. Abi iwinna ẹre ọ gbe uwẹ na rria, u ma sẹ, iran ma sẹ rre, okẹ a de wa rria na. Wẹ wa yan ẹbọ ni ya fẹfẹfẹ. Wẹ ji mẹ wa kalẹ ẹbọ ni ya, wẹ ya ni ya wa ye. Ewo. De nọ ẹvbo. Uwẹ ni gu ẹguan. U mẹ ti, ogun wẹrẹ, wa mẹ ti gu ẹguan. Iwẹ ne zọ ẹ gha rrọọ. Ke ne zọ ẹ gha rrọọ. Iwẹ ne zọ ẹ gha rrọọ, ne do gbe mwẹ. Ne do gbe ẹ. Na rrie eke ne ọ fo ye mwẹ wẹ na hian. A rrie ke urrie. A rrie ke urrie, ọ fo nẹ. Ọ bọ ọkpa mẹ ti zọ nọ na. A ma bi mẹ ọ ke ya wẹ hin ye vberriọ na ma wa bi mẹ nẹ. A wẹ nu ẹre wa wẹ a wa dun ma mu wa wa mẹ. U ma ye. Wa di wa gbe keri mẹ vberriọ na na. Zuwa. Vbọ ye na? Oh, yeah, wa my brother. Now, ẹ gu ighẹ erriọ wa vbe ẹdẹnẹrẹ na uninvited. Ọ mwẹ emwi ne I wa ni họn, ọ ma vẹ, ọ ma ye vẹ mẹ. Ẹ na wẹ ne I do confirm ẹre, ighẹ wẹ rumors ne iran wa ta khian, ta khian, ta khian, ẹ na wẹ ẹo. Vbe a khian dobọ wẹ anything, wẹ ne imẹ rẹn, vbe u mu yo nẹ o mẹ, u must gu mwẹ okay wẹ anything. I ho na mu iran ta khian wẹ, eyo di imoto, imoto worth 50 million naira, odẹ ya nọ sẹ. Na wẹ ẹo, I ma yọ na yi. Wẹ ne imẹ rẹn, ọ sẹtin do gbe ẹki vberriọ. I si ẹmwẹ vbe iyeke, I wa rre ne I do confirm ẹre, de oghe ne I gele tama iran, de oghe ne I gele nọ, because irẹn wo sẹtin wẹ, ọ ya mwẹ rre. My brother, thank you for coming. And ever say, wa na wa wẹ nọ. You don't need anything invitation. Okay, I do. It's your house, so you are free to come in anytime, any day. So meanwhile, emwi ne u họn, ẹmwata ẹre nọ. Yes, ẹmwata nọ. E de moto 50 million ya na nọ. Ọmwa ni worth it, or even worth more than that. You get? The person dey dey imoto 50 million ya na. This person or zẹ ne ya fẹ ne vbe ẹdẹ na. That boy make me who I am today. You get? I na guy ni, you know. A guy that went back from Turkey to Cyprus. You get? So a grace, the boy ni ga me. E me ri ave me si wa. So, Ẹdo ya kpeta wẹ, emwi ma na dọ ọmwa, ẹjẹ na rhie na. I get any what. So if I have the opportunity to do more than that, I will do. So I don't have to take any permission from anybody. I ke ru anything, I will be guy ni. So my brother, la o, wẹ gha kpa ni. Eyozuwa, mudia o, mudia. The last time I checked, ọ na sẹ ne uwẹ di imoto 50 million naira ya na na. Ẹ i re ọyare gha ru iyobọ ne ọmwa. Ẹ i re ọyare, ẹghẹ ne emwa na lotọ, ẹghẹ ne emwa na lotọ. Emwa mu emwa lotọ free, ẹghẹ ne iran miẹn iran ẹvbo. Nọ, wa yevbe egbe wẹ yes, wa ru iyobọ ni. Iyobọ ni, it was too much. 50 million naira, u ya di imọto ya nọ ma. Vbene uwẹ na ghe, there are lots of investment ne u ya sẹtin yi igho ni ya ru. A profit ọghe wa bẹghe. Ẹmwata nọ wẹ, you are not answerable to anybody. U vbe mu ọmwa ne u ya seek permission from, u ke ru anything ne u ru. But ọkpa nọ ni tama wẹ vbọ, igho ni, ọ kpọlọ gbe ne uwa ya di imọto ne ọmwa. Abi imọto 3 million, abi imọto 5 million naira. Wa do ya tama wẹ wa sẹ. Bros, it's okay. There's no need for all those shouts. Yes. Eke na guan kan na, you are aware with the lowest car on the go now, the car lowest is 25 million. So, date mi gha vbe no so, the idea we dey no so ni, we nearly cut our plan. Ebo na understand, my brother. I know what I'm doing. You know, you get. So, la wo, don't remind me of that. Oh. Okay. You know, ta we di moto 50 million. Jaje no, wa ma kan, ma ya, di ko ya do e. Ọkọ mẹ sọ wẹ na wẹ ọvbe. Excuse me, bros, abeg. Eyozuwa. Don't want to talk much, okay? Eyozuwa. Eyozuwa. Eyozuwa, let me excuse you. You are quite excused. Hey, 15 million naira. Who does a move wẹ ke enene emwi Cyprus to, hey. Ya gele ta wẹ, nọ fe, iran fọ wan, te ya yọ wan te gbe. The lowest car ne uwẹ mwẹ is 25 million naira. Una ye ya di moto 50 million naira, una da, ne ẹmwẹ. Irẹn vbe ẹdẹrriọ, u rhie 100,000 naira mu wẹ ne I ya transport, ne I ya rhie engineer, a rhie duplex, otọ ne uwẹ ne u be duplex yi. A ma wẹ na rhie imoto 700,000 naira mẹ, ọ imoto, a vbe miẹn 500,000 na, a vbe gu mwẹ akọ, ọ vbe start. A ma rhie mẹ. Uke ne u na ya khu igho, uke wa ni rre o, I na gie owa na ma wẹ, owa wẹ na, igho ya ne u zẹ, igho ya ne u gha send rre, ẹ ya buẹ. U na appreciate ẹre, 50 by 100, I ma miẹn. No appreciation. Nothing, nothing. Ne ọ wa ke Cyprus, ne ọ wa ke Turkey rrie uwẹ like Cyprus. Uwẹ deserve more than 50 million naira. What a life. Eo, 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 eo. Ebuẹ ni wa ta na. A na rhie 40 million naira ne ebuẹ ni. A na rhie 10 million naira ne mẹ. Olakpa do, iran do gbe kọlọkọlọ ye ọghọghọ. Eyozuwa, I bẹghe nẹ ọmwa dan, ọ wa khin. Eyozuwa, Eyozuwa, Eyozuwa. No, no problem. Emwi rre do confirm, confirm ẹnẹ. Enjoy ẹguẹ o. Enjoy ẹguẹ. For what? No. Ah, what's it going on here? Eh? No, you can't just do that. Please come back here. What's it going on here? Eh? How can you just go and buy a car worth 50 million naira? We are paying you 50 million naira. What am I saying? Just like that. Eh? And I've been here for good 3 months. You don't understand. My friend, point of correction. Imagine one day, imagine one day, the motor jams, man. So, they don't get the difference. They don't get the difference. U di motor 50 million naira o. U rhie 50 million naira nẹ o. Ẹhẹn, ni ko ba. I can't see what we're not here. Without my consent, I've been in this house for good 3 months. You go mad me ya ke stop. Why? Listen, listen. Owe ọkpọnmwẹse, owe na we ovbi. So, iti motor 100 million ya nọ ma o. Iti motor 300 million ya nọ ma o. I know what I'm doing. Do I not deserve same? Do I not deserve it? Where did you stop ever since? Why didn't you give me money to my shop? Oh, why you go ya ke stop? Eh? Listen. They give me more money, me na, me also me na. Are you sure we are dating me in that village here? So that guy made me, that guy made me who I am today. So we want to forget it. You forget it. You forget it. Okay, fine. U di motor le body problem me. But how could you just gift him a 50 million naira car? It's too much. Oh, too much, Igbe. Eh? I don't know if you can wait up. Are you not aware? Since we met TV, ni igho. Mẹ wa ya ni igho. Sit down. Sit down kẹ. Always tell me what time. Let me tell you. Come on, we have this story fine, but you have to wait till you go on the kick story. Ni wait. Ni wait. They don't do what. Ofure, I'm the fool here. I'm the fool, boss. So ni wait. Ni wait, then we are lavish you anyhow. Ni wait, abi? Ọwa ma, u na wa vbe miẹn ọkpọkọ ẹre ne ọ gbe ọmọ, ọmọ ne kan mwẹ. Ọmọ kan mwẹ. You face it alone. Mọ Yesu wa. Mọ iyan gbe mwẹ, egbe ya kpeta wẹ egbe iyẹn, a na lo bi, egbe na vbe si ẹre. So, uwẹ wa ta khian na, uwẹ wa te na, uwẹ wa ta khian na. Mọ iyan ẹvbo mẹ, mọ vbe ọ khian vbe igho mẹ na. You get? Okay. So, when you say I wash those clothes, you must be joking. U mina. I wẹ te u mina, ọ gha mina nọ, wa kpa egbe vbe ovbe. Kpa egbe vbe ovbe, mọ mẹ wẹ ne uwa rhie 50 million naira na ya di moto na, u na do ọkpọn wẹ. Rubbish. Nonsense. But rubbish, abi? But we rubbish. Yes, you are rubbish. But we rubbish, abi? You somebody 50 million naira, rubbish man. What you want? Useless man. What you want here? Emwi ne a ru vbe. Erhu hia ru ba vbe, ya gbe nọ ọta na. Make e dey for now. Ọtẹn mwẹ ghẹ erha ye Ozuwa deba vbe ne okhuo yan wẹ nọ nọ wu. Wẹ, a mẹ tọ ẹbuan nẹ. Ẹmwata. Ovbi ẹghẹ ye Ozuwa, ọ wọ yọ ti mẹ vbe ovbi ẹghẹ, ti onugbo ẹre asin. Ugbo ye gi mẹ bẹn vbe dia. Ba mwẹ, ba mwẹ igho. Ẹmwata. Ẹ mẹ wa ye na. Ẹ wa ye na. Ẹ mẹ wa ye na. Ogho ta. Igho ogho ta. A de bu te mẹ ma mwẹ. Ọmọ mẹ hia. A ghi kpa wẹ ghe ota mẹ, mẹ gbagbe a gu eguan wẹ ne osun wa khare, a khare gbe, wa kha vbe wẹ mẹ to ghe. Wa ya wẹ mẹ ta. Wẹ. Ẹ? Uwa yo kpe bọ ya. Te ma yo kpe bọ ya. Ayo, ayo, ayo bọ ma yo kpe bọ, wẹ onu mẹ. Ọkọ nu wẹ yi mẹ yi. Ni mẹ te wẹ ba ya. Su wẹ na ghe na te, ghe na ya, ya. A ghe na te si ke. Wẹ ma si a wu mẹ to ghe dẹ. Wẹ a ha wo. Emwi ne uwẹ ya ta. Emwi ne uwẹ ya. Emwi ne uwẹ ya, emwi ne uwẹ ya, emwi ne uwẹ ya. Mẹ nọ ra te gu mẹ ma wẹ, ọsẹ na gha mẹ, mẹ to ghe. Emwi ne uwẹ gbu mẹ ma yan. Mẹ ọ su a, mẹ ọ ma, mẹ ọ ma, mẹ ọ kha mẹ, mẹ ọ kha mẹ wẹ ghẹ, ẹgbẹ ne uwẹ kha rẹ ẹgbẹ, ọ wẹ na te. Wẹ ya. Dẹgui. Ẹ dẹgui. Ẹ wẹ ya. Ẹ wẹ, a wẹ ya. Ẹ dẹgui. A ka kpa vbe mẹ wẹ, ọ ghe mẹ ta. A ma biọ. A ma biọ. Ọnise ẹ ri teta ye. Ọnise ẹ ri teta ye. Ẹ wẹ ya. Ọ wa sẹ ya. You go, anywhere. La, ọ sẹ. Ya do arrie owa.